Azul, akka tettwalim ass-agi compétition, yewwi-d ayen yeɛnan la JSK ɣef Smajlajik, Smajlajik, le Bosniaque, i d-tewwi di ccetwa-nni la JSK. Akka tettwalim, ketben-d, nnan-d c'est un dossier brûlant, yecreḍ bac ad s-xellṣen neɣ ad s-ɣermen 100000 les euros bac ad iruḥ. Akka teẓram, donc, yesɛa lkuntra-ines ad iḍul. Voilà, les recrutements ar wanda ttawin, surtout les étrangers, tura ma iruḥ ar la FIFA, yezmer lḥal ad d-yerbeḥ. Axaṭer diɣenni wwin-t-id, malheureusement, ur t-sleɛben ara. Donc, ayakini akk mačči di lfayda n la JSK, il fallait ad s-sleɛben, ad ẓren ma yella yetturar mliḥ neɣ xaṭi. Malheureusement, voilà d acu i d-yeḍran. Donc, c'est un dossier brûlant, effectivement. Tanemmirt-nwen, ar tufat.